Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Garage, 3M Auto Garage yang terletak di Cyber City Kepayan. Kita jarang buat penggambaran di sini nih, jadi tersasul-sasul sedikit. Jadi hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Garage, cawangan ketiga 3M Auto Workshop juga. Kita sekarang ini ada satu kereta Proton Saga lama, first model, orang sebut sebagai Proton Mahathir lah, Proton first model yang dilancarkan. Entah kereta ini berusia macam 30 tahun kot, saya pun tidak pasti, first model. So masalah kereta ini, dia datang, dia punya masalah, customer mengadu, time-time dia jalan, pandai mati sendiri itu kereta, katanya lah. Jadi kita pun suspek mungkin AC pump tidak berapa bagus, petrol kan dia sedut AC pump saat dia guna karburator. Mungkin kita suspek juga solenoid karburator di belakang tu. Kita suspek juga mungkin ada wire earth body yang tidak berapa cantik. Kita suspek juga barangkali apa nama istilahnya, dia punya api tidak berapa bagus. Ataupun kita suspek juga barangkali alternator problem. Dan juga terakhir sekali kita suspek barangkali ada masalah overheat. Pasal kalau kereta sudah overheat dia pandai mati sendiri. Jadi kebarangkalian ini antara yang terjadi dan yang saya pikirkan semasa dia call saya. So customer ni tengok YouTube saya dan dia call saya. Dia daripada Lokawi, tidak silap saya. Lokawi ke Papar? Lokawi. Lokawi sana dekat dekat camp Lokawi ya, tidak silap saya. So kereta ini datang di towing. So masalah dia apa sekarang ini? Itulah masalah tadi, dia cakap memandu pandai mati sendiri tengah driving. Memang membahayakan lah, ketika enjin mati brake jadi keras. Jadi membahayakan lah pemandu. So apa yang kita nampak di sini, di belakang saya ini bateri banyak ya. Dia mungkin ada customer cakap mungkin masalah bateri. So dia sudah ganti bateri 1, 2, 3. 3 sudah bateri, tapi masalah tidak selesai. Mungkin si penjual bateri kata bateri sajalah yang rusak, jadi laku lagi bateri dia. Jadi tidak boleh begitu. Jadi kita melihat kepada punca utama dia, kenapa dia pandai mati sendiri. Dan apa yang kita dapati di sini ialah masalah dia kecil saja, masalah dia terlalu kecil. Memang kalau saya bongkar nih dia punya rahasia nih, mungkin kita tidak akan terpikir. Dan kalau saya mocong ini orang, mungkin kalau saya cakap alternatif, sebab dia dah SMS saya, dia bilang buatlah bos, apa saja pun saya akun saja, dia bilang buat saja. Kalau alternatif problem, ganti alternatif. Kalau itu problem, itulah. Jadi kita tidak mau ambil kesempatan, mana yang betul-betul rosak itulah kita ganti. Jadi apa yang kita mau share di sini ialah berkenaan dengan kenderaan jenis karburator. Jadi bila kita kita punya cek apa yang masalahnya, dan mengejutkan kita ketika kita on kunci, gelap ini screen. Kita tengok sini. Screen dia sepatutnya kalau ikut normal, ya. Ikut normal dia ini screen dia patut menyala. Sekarang ini kita on kunci, nampak sini? Cameraman on. Kita on. Patutnya menyala lah Teko yang cerik Aladin, logo handbrake, bateri punya logo, dan apa sajalah yang berkaitan dengan sistem-sistem yang ada di mentol di sini, ini dia akan keluar ketika kita on sehingga kita start. Oke? Dan kita suspek juga lebih kepada masalah wiring. So apa yang mengejutkan kita? Ya, apa yang mengejutkan kita di sini? Kasihan ini customer, dia sudah beli 3 biji bateri. 3 biji bateri ini. Jadi kalau kita pikir logik, kalau betul-betul bateri masalah, takkanlah bateri begitu cepat rusak. Saya sebagai seorang mekanik, dia kena pastikan dahulu, langkah pertama dia pastikan dulu charging masuk ataupun tidak. Kedua, kenapa screen itu gelap? Kenapa screen itu gelap? Kereta ini hidup, tetapi dengan voltage dia 12 watt saja. Coba start ya, saya start 12 watt saja. Kalau ikut betul-betul dari segi aspek kereta, ketika dia mati dia 12 watt. Ketika dia mati, maknanya ketika engine off. Sekarang kita masuk. Ini meter saya DC maknanya direct current, kita tekan sini. Tengok dia 12. 12.69.
charging yang bagus, ketika enjin hidup dia mesti 13 poin lebih atau 14 poin lebih, tapi tidak boleh lebih daripada 15 watt. Dia akan panas bateri. So dia punya range adalah 13.5 hingga 14 ataupun 15 watt. Itu maksimum 15. So sekarang kita try start enjin ini. Dengan keadaan gelap tu screen, dia boleh hidup juga. Dia boleh hidup juga. So sekarang kita tengok enjin hidup, tengok belting pusing ke tidak? Okey, pusing pusing ini belting. Okey, maknanya enjin hidup. Ketika enjin hidup, kita tahu mesti dia punya bacaan 13.5 ke atas baru charging itu bagus. Sekarang sebelum hidup dengan selepas hidup ada beza ke tidak? Sama saja, makin lama makin turun, betul? Ya, makin lama makin turun. Okey, sekarang ini enjin ini dia perlukan api, dia perlukan arus elektrik untuk menghidupkan koil, dan koil itu seterusnya dihantar ke spark plug. Jadi koil itu dapat api dari mana? Daripada bateri. Bateri dapat current api pula dari mana? Daripada alternator. Jadi persoalannya ada ke alternator problem? Belum tahu lagi. Jadi kita akan cek step by step. Jadi kenapa mau ganti bateri kalau alternator pun kamu tidak cek? Jadi sekarang ini memang alternator problem lah, tidak cek, tidak tes. Betul, tapi persoalannya betul ke alternator problem? Kalau saya bilang ada wiring yang masalah pun boleh jadi. Jadi sekarang ini kita mau tahu, sekarang ini kalau kita on lampu, sekarang ini dia hidup enjin sebab saki baki daripada bateri, bukan daripada daripada alternator. Okey, sekarang tengok 12 sekejap. 12 poin berapa nih? 12.43. Saya hidupkan lampu, dia makin drop, betul tidak? Dia makin turun. Kalau alternator bagus, dia akan 14 volt ataupun 13.5 ke atas. Maknanya charging tidak masuk. Okey. Sekarang ini kalau saya cakap dengan customer, alternator pun mau ganti, dia percaya ke tidak? Dia mesti percaya. Kenapa? Sebab chargingnya masuk. Yang mengecaskannya alternator. Betul tidak? Jadi sekarang ini masalah dia sekarang, ya, betul ke alternator masalah? Kalau saya boleh pok dia alternator, dia pun bayar juga ini. Dia bayar saja ini. Sebab sudah 3 workshop. Berapa lama workshop dia itu bikin? Sudah 1 tahun. 1 tahun dia parking. 3 workshop sudah. Tidak selesai juga masalahnya ini orang. Ini pengaduan daripada saya punya mekanik sini. Dia cakap sudah 3 workshop. Dia cakap tidak selesai juga masalah ini. Entah apa juga masalah besar ini kereta, bukan juga canggih betul pun. Kereta post model. Wiringnya pun tidaklah sekalut kereta mewah. Tidaklah secanggih kereta mewah yang banyak sensor. Ini simple saja. Yang penting kita paham sistem alternator itu macam mana. Okey, sistem alternator ni, sebelum kita salahkan alternator, kita kena paham dulu wiring. Okey, wiring ni kalau kita nampak, ini wiring charging tahu ni. Ini pergi bateri, betul lah? Ini pergi bateri, ini pergi bateri. Okey. Ini wire alternator, dia ada 2. Dia duduk begini. Jadi dia datang ini orang memang gelap skrinnya, ini 2. Satu wire ni, ini wire kuning ni untuk proton saga lah. Kuning ni dia pergi mentol. Mentol lah, pergi mentol lampu tu. Betul ataupun tidak? Try saya kasih on lah. Saya kasih on sekarang direct. Coba satu orang pergi tengok sana skrin. Betul ke tidak? Coba tengok skrin, on kunci dia. Adakah logo bateri keluar? Ada? Tiada. Sebab apa dia tidak ada? Sebab wire positif pun tidak bersambung. Okey, sekarang ini kita on kunci. Syarat untuk pengecas masuk, dia perlu ada daripada kunci. Jadi sekarang ini meter saya boleh detect. Kalau saya sentuh begini, dia positif. Nampak positif? Positif, dia menyala. Kalau saya sentuh begini, positif. Jadi sekarang ini positif, betul lah? Ini kan negatif, hijau. Negatif, positif. Jadi sekarang ini kereta dia datang, memang casnya tak masuk. Tapi jangan salahkan alternator dulu. Salahkan wiring. Betul ke tidak wiring ada masuk karan? Okey. Sekarang ini daripada kunci warna hijau biru ni, biru. Alternator dia syarat minimum mesti 2. Satu karan masuk dari kunci, satu lagi pergi mentol. Mentol yang logo bateri tu.
Okey, logo bateri. Jadi sekarang ini kita on kunci. Coba tengok on kunci satu orang. Mungkin kita suspek mentolnya dalam meter tu boleh rosak. Tapi untuk confirmation kita on kunci. Okey, on kunci. Kameramen tengok sini. Sepatutnya ketika kita on kunci, ketika kita on kunci, dia perlu warna merah nih, warna merah. Sekarang hijau. Maknanya tiada current masuk pergi alternator. Macam mana alternator mau mengecas? Syarat untuk alternator mengecas dengan andaian carbon brush, regulator okey, rectifier okey, coil okey, dengan syarat faktor-faktor tadi itu tetap, maknanya tidak ada masalah, mesti ada cas. Kalau ada wire positif di sini. Sekarang dia sudah on kunci, betul. Kipas jalan lah. Kipas jalan. Sekarang wire positif tidak ada. Jadi macam mana alternator mau cas? Macam mana alternator mau cas? Jadi kena cari dulu ni wire. Kenapa dia tidak ada cas? Tidak ada cas. Yang ini satu mentol warna kuning. Ini tengok wire warna kuning. Ini daripada pergi meter lampu dashboard sana bateri punya ini. Yang ini daripada kunci. Jadi kalau kita on kunci, nah tiada ini warna merah, tiada. Patut dia keluar on kunci dia warna merah macam ni. Nah, nampak ni? Kameramen nampak? Merah. Sekarang ada merah ke tak ada merah? Tiada merah. So wire daripada kunci itu tidak berfungsi. So sekarang ini kita tidak tahu soal ini model terlampau lama. So kita buat continuity. Hasil daripada continuity tadi kita mendapati bahawa masalah kereta ini adalah masalah wiring daripada kunci saja. Yaitu di sini. Dan kita sudah buka masalah kunci ini masalah sini saja nih. Semua kereta dia mesti ada daripada kunci. So bila kita kita punya cek, fuse pun tiada putus. Betul lah? Mana fuse-nya tadi? Nih. Ini dia wire yang daripada kunci. Ini input daripada ni. Ini yang pergi kabel tu. So apabila kita nampak dari sini, apa masalahnya ni kereta? Apa masalah ini kereta? Ialah hanya patah dia punya gigi klip tu di ini, fuse daripada kunci. Dan fuse dari kunci ni dia looping semua pergi meter. Betul atau tidak? Ni looping daripada meter ni, daripada sini. Apa ni? Saya off dulu. Okey, saya tengok ni wire looping dia. Ini wire dia sini, kunci looping di 3 wire ni. Coba kameramen sini masuk. Ni wire dia nah. Ini wire dia looping ni, wire hijau ni. Dia 3. Ini looping original lah. Yang besar hijau ni saya looping untuk saya buat plan B. Maknanya kalau itu relay fuse itu tidak berfungsi pun tetap dia saya bikinkan lagi satu. Nana tahu dia tertendang atau goyang ke fuse dia akan mati balik. So ini original ya. Sekejap saya buka yang kami pasang sendiri dulu, nanti kita akan buat dami-dami. Okey, coba. Okey. Ini kita buat plan B, saya letak dulu. Okey, ini plan asalnya ini. Ini wire dia asal daripada kilang. Ini memang dia looping sedia, tengok nampak perbezaan dia. So yang kunci tadi itu warna hijau nih. Hijau kan tadi tu? Biru. Biru nih. Ini looping pergi meter, looping pergi ini semua dia looping di sini. So sekarang ini kalau kita tes tidak ada karan. Tiada karan, nampak hijau. Tiada karan. Patut dia warna merah ketika on kunci. Kita on kunci dulu, tengok on kunci. Tiada. Kita masuk fuse. Andai kata ni fuse-nya kadang hidup, kadang tidak. Kenapa dia tidak hidup? Sebab dia patah di sini. Jadi plan B-nya dia patah nih, nampak nih. Siapa boleh nampak? Ini klip dia. Ini klip patah. Ini klip patah. Ini input, output di sini yang pergi alternator nih. Nampak nih patah kaki dia. Coba tengok yang fuse yang sebelah nih yang tidak ada patah. Nampak nih. Dia ada klip macam ni, nampak? Ini nampak ni, yang sebelah ni rongga ni mana patah. Macam mana mau ada karan? Patah dia. Jadi apa yang kita boleh buat ada 2. Satu, kita tebalkan sahaja sebab kita mau cari ini papan dia di mana mau cari. Kereta ada 30 tahun. Nampak beza dia. So ini kita masuk balik. So ini yang pergi kunci. Kita tebalkan sahaja wire yang sebelah sini. Kita lapik ni kaki dengan harapan dia bersambung sebab patah kakinya di sebelah, tapi sebelahnya lagi boleh touching. Okey, kita try ya, masuk fuse dia ni. Okey, kita try masuk. Kita try force, kita try sebelum keluar di sana kita tengok ada current ke tidak. Kunci on ke tidak? On logo bateri ada keluar ke tidak? Nampak? Logo sudah keluar. Tapi kita belum sambung bateri sana, kita sambung, kita mau pastikan dulu. Okey. Sekarang kita tengok wire sini. Ada nyala ke tidak? Nyala. Nampak? Menyala, betul lah? Disebabkan oleh fuse tadi ini, kaki kita bagi dia besar kakinya, tapi kita akan buat lagi plan B ini kemudian saya cerita. Sekarang kita pergi depan, betul ke ada karan sudah?
Oke, sekarang ini kita ada karan masuk sini. Sekarang ini kita masuk sini. Sekarang ada karan ke tak? Ada. Apa? Ada karan ke tak? Nah, merah sudah. Merah. Betul lah? Merah sudah. Tadi kan hijau. Hijau mana ada karan lah. Arus. Nah, apa? Jadi sekarang kita akan off-kan kunci. Coba kameramen off-kan kunci dulu. Oke. Sekarang ini kan dari mentol, daripada bab. Sekarang ini dari mentol, betulkah ini dari mentol? Ini pergi mentol, ini daripada kunci. Sekarang tidak payah saya sambung dulu alternator lubang sini. Saya direct saya sendiri. Coba on kunci, betulkah ada logo keluar sana? Betul? Ini wire negatif, saya positif dari kunci, betul? Ada keluar, Oke, saya off. Oke. Alright, sekarang saya akan sambung secara original dia. Oke, off-kan kunci dulu. Off-kan kunci, kita selotip dulu ini bagus-bagus. Kita selotip dia bagus-bagus. Selotip dia bagus-bagus, cantik-cantik, kemas-kemas. Sebab ini wire positif. Oke. Saya akan masukkan di sini ya. Ini wire dia, oleh karena ini soketnya tidak ada, tidak apa. Nanti kita kasih kemas. Yang penting kita settle dulu dia punya masalah. Oke. Sudah masuk. Lepas tu ini pergi mentol. Oke, yang bawah ni charging daripada kunci, yang ini pergi meter lampu. Ini negatif. Ketika starter berjalan, puli ini berjalan, dia akan bertukar arus pergi positif. Jadi padam tu lampu kalau charging masuk. Kalau tidak masuk, hendaklah dia padam. Dengan andaian alternator baguslah. Jadi jangan salahkan dulu alternator. Salahkan wiring dulu. Oke, sekarang kita masukkan. Kita masukkan pergi meter dulu punya. Betul lah? Sebenarnya ada soketnya terpasang main raba-raba saja lah. Nampak ada di sana? Oke, masuk sudah ya. So sekarang kita on. Adakah tanda logo bateri di keluar? Oke, kita on. Alright, kita on. Betulkah ada logo bateri keluar sini? Dengan lampu cerik Aladin. Nampak? Keluar sudah. Cerik Aladin, bateri, hand brake. So masalahnya sekarang positif tu looping pergi meter, itu juga looping pergi kunci alternator, itu juga looping pergi komponen-komponen lain. So sekarang kita akan start. Ini tadi tiada kan, betul lah, tiada logo ni keluar. Kita akan start dan kita akan uji tu alternator. So sekarang kita tengok berapakah charging setelah saya cabut itu wiring. Saya sudah cabut dah, tengok. Kita tes berapakah chargingnya di sini. Oke, kita tengok. Sepatutnya dia 14 atau 13 poin lebih, betul lah? Sekarang ini kita tengok. AC kita pergi DC. DC. Mananya? Direct current. Oke. Sekarang kita masuk ini. 13.51. Dia mula mengecas. 13.52. Saya jepit lah. Oke. Dia akan makin lama makin naik sehinggalah 14. Dia akan makin naik. Lama-lama dia akan naik. Tadi 12 poin lebih charging tidak tidak masuk. Sekarang charging sudah masuk. Oke, pertama kita guna alat. Sekarang 13.59 makin lama makin dia cas. Betul? Oke, cara kedua selain daripada bacaan 13.60, cara kampung, cara yang tidak ada alat, boleh juga kita cabut negatif. Kalau enjin ini tidak mati, mananya alternator bagus. Sebab dia dapat api direct pergi daripada alternator direct ke sana, tidak perlu melalui bateri. Yang selama dia hidup, dia harap saki-baki bateri yang ada. Alah senang cerita macam handphone lah, dah habis bateri dia nak cari current dari mana? Dia mesti daripada adapter kita punya pengecas. Tapi pengecasnya rosak, akhirnya bateri weak, tidak bolehlah hidup enjin. Itulah sebab dia mati tiba-tiba. Sebab current tidak ada. So sekarang saya buktikan. Saya cabut ini negatif punya bateri, adakah enjin masih hidup? Ya, saya cabut. Saya kasih longgar dulu. Alah, ini grounding.
Kalau begitu kita cabut positif lah. Salah satu. Ini pun ada lagi. Nah, itu satu sih. Ini sih. Tidak apalah, kita cabut salah satu. Sekarang aku cabut tak kira lah, ini cabut boleh mana-mana longgar. So, kita perlu pengembangan cepat, ada premi lagi. Oke, sekarang kita cabut. Adakah enjin mati? Bateri sudah cabut, tengok enjin hidup kah tidak? Hidup tengok aku punya charging bateri. Walaupun bateri tidak ada, 14.57 charging dia. Itu cara dia. Oke, saya cabut nih. Cabut dan saya ketok. Oke, sekarang saya imagine charging tidak masuk. Saya cabut bateri, mati kah tidak? Kalau alternator tidak oke, saya cabut, dia akan mati. Oke, sekarang saya buktikan. Saya off-kan dulu kunci. Saya off-kan kunci, saya cabut nih wire daripada kunci. Betulkah charging akan keluar? Sekarang wire daripada kunci ini saya cabut. Oke. Ya, saya cabut ini wire daripada kunci dalam. Saya cabut, saya letak elok-elok sini sebab dia positif. Saya elok-elok sini. Oke, sekarang wire daripada alternator yang dari kunci saya cabut. Bolehkah masuk cas? Jawapannya tidak boleh. Betul atau tidak kita buktikan. Sekarang dia boleh hidup sebab apa? Sebab ada saki-baki cas dalam bateri. Oke, sekarang saya on. Nah, sekarang dia keluar logo bateri juga. Logo bateri keluar sebab saya sudah direct loop, sudah jumpa puncak dia looping tadi, patah di sana kakinya. Saya sudah looping. Sekarang saya start, persoalan dia saya keluar logo ini bukan jaminan dia akan masuk cas sebab saya sudah cabut tuh alternator punya wire satu. Kita tengok saya cabut satu, cabut dua-dua. Tengok dulu. Sekarang berapa chargingnya? Saya tes dulu. Cabut fuse. Cabut fuse kita cabut tadi itu. Fuse charging daripada kunci nih. Oke, kita cabut nih fuse dia. Yang fuse tadi itu, nih dia akan mati. Baru kita tengok dia sudah hilang. Gara-gara ini fuse kita cabut. Selama dia hidup macam mana? Sekarang ini kita cabut nih. Kita tengok biar dia berapa lama. Tunggu dia berapa lama. Ya. Charging masuk. Sekarang kita kasih try, kasih hidup. Nah, pasang ini pun tidak ada, tidak on. Mana tadi itu ini? Kita try ini dulu fuse-nya. Oke, kita cabut, tengok bateri dia. Kita cabut, masuk. Dan logo bateri tidak nampak. Sekarang kita try cas. Sekarang kita try cabut dia. Kita tengok dulu voltage-nya berapa. Nah, 12. 12.74.
Setelah kita setelah kita cabut nih wayar walaupun kita istilahnya ya, walaupun kita cabut nih wayar nih yang positif nih, sekejap kita cabut, dia hidup tapi tidak masuk cas sebab dia 12 volt saja, tengok ini kita tidak masuk charging. Oke. Sekarang dia tidak masuk cas, betul. Ini sebab wayar ini kita cabut dia. Ini wayar dia ada fuse-nya sendiri yang tadi itulah. Jadi kalau kita cabut fuse-nya, dia tidak boleh masuk charging. 12.68. Tetapi kalau kita biar lama ini barang, dia akan mati untuk jangka masa panjang. Dia akan mati. Tuh. Dia akan mati. Oke? Dia akan mati ya. Sekarang kita tengok. Kita masuk lagi start. Tetap 12.56. Wayar kabel dari kunci kita cabut nih dari kunci. Itu dari belakang alternator tidak ada. So charging tidak masuk. Betul? 12.65. Oke? Kita cabut lagi satu kali. Dia mati. Oke. Sekarang ini kita try lagi. Jadi menunjukkan bahwa bila wayar alternator ini tidak bersambung, ada dua isu yang kita mau kaitkan. Kenapa dia gelap sebab fuse tadi, dan fuse tadi berlooping dengan pergi alternator, dia juga pergi meter. So sekarang ini saya mau buktikan alternator masuk untuk mengetahui bahawa kalau alternator problem, enjin boleh hidup ke tidak? Boleh hidup kalau bateri masih ada cas. Tapi sekarang ini bateri saya cabut, alternator pun saya cabut punya wayar, tapi belting masih pusing. Current pergi bateri masih ada, betul nih, masih ada. Ini current pergi bateri nih, tapi wayar charging tidak ada. Jadi kalau saya sambung ini, satu saya sambung macam nih. Ini daripada mentol pergi meter. Oke, saya sambung. Yang ini pergi mana? Pergi kunci, dari kunci. Sekarang saya sambung, betul ke tidak? Saya ulang ini supaya orang boleh nampak ya. Saya ini panas, jadi saya kena pelan-pelan lah. Oke. Alright. Sekarang yang dari kunci sudah ada. Ini pergi lampu meter. Sekarang kalau kita tes yang ini, sekarang charging, kita masuk dari mentolnya, tidak nampak lagi menyala. Pasang bateri dulu. Oke, tidak ada logo bateri, betul lah. Logo bateri tidak nampak. Logo bateri tidak nampak. Saya sambung itu wayar satu, baru keluar itu logo bateri. Mananya wayar satu itu memang pergi meter lampu bateri. So saya sambung boleh nampak dari sana. Oke, ada? Oke, tengok sini sambungan. Kameramen, saya sudah sambung. Ini pergi meter, ini daripada kunci. Sekarang saya cas, betul ke 13 volt? Saya ulang balik. Oke, coba start. Oke, kita tengok. 13.44. Dia makin lama makin naik, betul. Naik 48, 45, charging tengah masuk. Charging tengah masuk. Nah, 13.60. 13 poin dia naik. Dia maksimum 15 atau 13.9. Jadi sekarang ini charging masuk. Kedua, tanpa menggunakan meter kita cabut bateri ini. Adakah dia mati? Kita cabut ya. Oke. Nih cabut, engine masih hidup, betul lah? Engine masih pusing belting beza dengan tadi, engine mati, betul lah? Saya buktikan sekali lagi supaya kita lebih jelas, supaya jangan kita terus salahkan alternator. Sekarang ini saya cabut wayar nih. Ambil pliers. Saya cabut nih wayar. Betul ke tidak dia tidak masuk cas?
Muncung tirus tidak ada. Oke, sekarang kita tarik ini. Kita tarik. Hati-hati sebab ini positif dari kunci. Oke, sekarang saya letak macam ni. Positif sudah dibalut. Oke, sekarang kita tengok berapakah bacaan dia. Betulkah? Jadi 14 masih ada lagi dia simpan. Kita sudah cabut, kita cabut dua-dua, lepas tu kita on balik. Gitu. Oke. Kita try on, kasih mati engine balik, lepas tu kita try start. Kita matikan dulu, baru kita on. Kita tengok. Dia 12, betul lah. Makin lama makin turun, 12. Betul lah, dia tidak naik. Tuh, saya cabut. Tuh, saya cabut sana. 12. Jadi dia sekarang dia hidup ini memang dia harap bateri saja. Bateri saja dia cabut. Ya. Jadi itulah cara kita. Nah, sekarang bateri cabut, engine mati, betul? Mati ya. Saya sambung, dia hidup lagi. Jadi menunjukkan current tidak sampai. Oke. So sekarang kita cabut lagi ya. Cabut bateri sini. Mati. Menunjukkan alternator tidak masuk cas. Jadi itu sahaja perkongsian pada hari ini ya. Kita kongsi. Kita off dulu nanti week battery. Sebelum kita mengganti sesuatu barang, alternator kah, bateri kah, pastikan dulu voltasenya 13.5. Jadi kalau sudah 12 volt, maknanya alternator tidak masuk cas. Tapi jangan salahkan alternator dulu. Salahkan dulu wiringnya di sini. Ini wiring mesti ada daripada kunci. Kita on kunci, pastikan dia ada. Ada current. Coba on kunci. On kunci. On. Kamera nampak? Jadi tadi isunya dia on kunci pun ini pun tiada power. Jadi kita sudah jumpa tadi fuse-nya masalah. So sekarang ini ada dua isu. Isu yang pertama adalah tiada current daripada kunci. Dan isu kedua ialah bagaimana kita mengetes sama ada masalah alternator ke total kah ataupun memang masalah wiring. So pastikan dulu ada wire daripada kunci. Kalau ada barulah kita boleh salahkan alternator. Jangan salahkan bateri dulu. Jangan salahkan alternator, kasihan be orang ini. Kalau saya cakap tadi alternator, untung lagi banyak nih. Jadi kita tidak boleh begitu. Kita akan tunjukkan bagaimana prosedur kita cek. So kita sekarang dua plan B untuk menyelesaikan masalahnya, sebab kadang-kadang ada, kadang-kadang tidak ada wire dari kunci disebabkan oleh masalah wiring. So masalah wiring sini kita sudah jumpa masalah dia. Dia punya masalah pertama ialah dia punya fuse nih patah. Ini patah. Jadi kita sudah gam dia. Aduh, tertinggal pula dia. Ini patah. Nih nampak longgar nih, lubang nih luas. So sekarang ini kita akan tambah fuse dia. Kita akan balut seperti ini supaya dia tebal sebab patah di sebelah dia. Yang kedua kita akan bagi lagi plan B, yaitu ini kita ambil looping di sini. Looping di sini. Looping di sini dia tepat looping asal dia nih. Kita akan looping begini. Kita akan looping begini. Supaya manalah tahu dia longgar ni fuse, macam ni case yang ini patah, kita buatkan satu fuse sendiri, kita ambil dari kunci mana-mana sini, yang on kunci ikut juga. Lepas tu kita buatkan begini. Jadi maknanya biarpun fuse ini tergoyang kah atau lepas kah, still masih boleh on. Nampak? Tadi ini kan gelap. Sekarang saya pasang itu bateri dulu. Pasang itu bateri. Pasang itu wire ini dulu. Jadi ini terakhir sudahlah saya buat percobaan lah. So panas nih exhaust nih. Demi untuk netizen yang insyaallah mana tahu bermanfaat. Kasihan orang di luar tuh sikit-sikit ganti alternator, sikit-sikit mau salahkan bateri, kasihan. Kalau kaya enggak apa juga. Kalau orang sudah susah dikasih susah lagi. Jadi begitulah. Kita mau mengenal pasti masalah itu dulu.
Oke, so ini kita akan tidak ada soketnya, cuma kita akan perketatkan, kita akan kemaskan di sini. So sekarang kita tengok, setelah saya sambung dia oke kah tidak? Nah, tanpa menggunakan ini fuse, tak ada fuse nih. Nah, sekarang saya gunakan fuse yang kita bikin, lepas tu kita looping di main dia sini, kita cari kunci wire, lepas tu kita buat safety. Mana lah auto touching ini dia putus di sini. Ya, ini safety B. Jadi so kita tidak menggunakan ini fuse lagi. Tapi nanti kita carikan dia fuse lah. Untuk dia sambung sini kita kasih tebal macam ni. Sekarang tak ada fuse lah dari kunci, tapi still masih boleh fungsi, betul tidak? Nampak? On tanpa menggunakan ini fuse. Ini fuse-nya masalah ni, wire-nya patah di sini kaki dia. So tapi nanti kita akan buatkan juga lubang ni. Sini kita tahu tadi dia putus, tidak apa. Sekarang kita akan perkemaskan di sini. Kita cari buat fuse begini sendiri. Kita cari dia punya main wire daripada sini. Itu kita looping, nampak ni. Ini kita akan kemaskan, kita akan balut cantik-cantik. Lepas tu kita akan bagi serah kenderaan ini dengan customer. So isunya sekarang ini kita tidak ganti alternator, kita tidak ganti bateri, kita tidak cas customer melibatkan benda yang tidak sepatutnya. Dan alhamdulillah perkongsiannya masalah satu saja, yaitu masalah wiring. Ya, kereta dah lebih 30 tahun dah siap saya first model ni. Dan yang kedua, kita cadangkan yang customer tambah grounding. Grounding ini kita tambah untuk menstabilkan current. Body dia ini sudah lama, dekat 30 tahun. Dan kita beranggapan terlalu lama sudah, so kita tambah dia grounding untuk menstabilkan, bukan menguatkan, menstabilkan. Sebab kereta sudah lama, dia punya grounding sudah aneh, so kita akan tambah grounding. So ini grounding kita sudah tambah. Grounding ini kita bagi untuk kita dah maklum customer untuk menstabilkan grounding. Ada yang pergi chassis, ada yang pergi blok engine, ada yang pergi carburetor, ada yang pergi starter, ada juga pergi komponen-komponen lain untuk stabil. So kita buat begini, kita akan bagi tahu customer lah. Okey, itu saja perkongsian yang penting hari ini. Yang paling penting ialah mengenal pasti sesuatu masalah. Jangan ganti alternator dulu, jangan ganti bateri dulu, tes dulu, betulkah tidak ini alternator masalah. Kalau alternator masalah, betulkah komponen-komponen itu masalah? Mana tahu wiring dari kunci saya tak masuk? Manalah tahu ada komponen-komponen lain yang terputus fuse-nya macam tadi, putus. Kita buatkan dia plan B. Okey, itu saja sekian perkongsian pada hari ini, insya-Allah. Semoga video ini memberi manfaat. Okey, kita bukan pandai, tapi kita share apa yang kita tahu. Okey, itu saja. Kalau sekiranya videonya ada baiknya dan rasa bermanfaat, boleh like, share, ataupun paling penting subscribe lah, tekan loceng kah, supaya ada video baru boleh kita share lagi. Okey, kita berkongsi benda yang baik, semoga kita mendapat pahala yang banyak. Orang share, kita pun dapat manfaatnya. Okey, insya-Allah itu saja. Assalamualaikum. Thank you.